guys, kembali lagi bersama saya Ruli Bremo. Jangan lupa like and subscribe guys. Like and subscribe guys. Like and subscribe guys. Like and subscribe guys. Pagi-pagi teman-teman udah dapat burung apa ini ya? Oke. Burung apa ini nak? Burung tengkek. Oh, burung tengkek. Heeh. Wow. Pagi-pagi sudah masuk ke rumah teman-teman. Ini langsung berdiri di sini dia. Ini berdiri di sini nih. Nah, berdiri di sini tadi. Ini kan tempat duduk saya ini. Tempat duduk main game ya. Tuh. Keren burung ini, burung apa ini? Kroto bang makanannya. Makanannya apa? Kroto. Oh, makanannya kroto, burung tengkek. Ini kicau atau apa nih dia? Warna Kicau atau takut dia itu nak? takut. Ini kandangnya kurang besar berarti ya? Ya. Aku yang lebar dulu. Lebar, ada yang lebar. Teman-teman. Wow. Kebetulan kalau burung ini yang tahu anak saya ini teman-teman. Ini dia tahu makanya dia bilang burung tengkek dia bilang. Idel. Burung tengkek ini. Berarti makanannya serangga dia nih ya. Oh. Jangkrik seneng ya? Jangkrik seneng? Enggak tahu. Iya. Ini mau dapat rezeki kayaknya ini. Di pagi sudah masuk di rumah ini. Tadi pas istri saya buka pintu, masuk dia. Kok berubah-ubah warnanya ya? Ini ya? Nah, Enggak, memang orang-orang. enggak, tadi itu ada biru-birunya kok. Tuh. Belakang-belakangnya. Nah, belakangnya itu nah. Ih, ada apanya itu nak? Itu bulunya. Kok putih-putih gitu? Nah, kan? Ini nyamburnya orang dong. Iya dong. Enggak. Kamu juga kasihan tuh nanti luka. Hah? Luka nanti. Taruh mana? Ikan panjangnya. Parunya dulu yang biru. Enggak ada itu sama anu. Oh, ini bagusnya dipindah nih ya. Ntar, carikan kandang dulu. Aduh, kasihannya buntutnya. Amin. Takut papa. Berani ya? Abdul berani? Ngambil lah. Nangkapnya aja udah pakai sarung tadi. Pelan. Pelan ya. Mana? Apa itu kamu? Luar biru. Taruh di mana? Nggak tahu dulu.
Yo, kok kaget. Astagfirullah. Enggak kok. Udah merah tuh. Tuh. Ya kan? Dia berani nih si kakak Abdul nih berani nih. Kakak Abdul ganteng nih tuh. Oke teman-teman ya. Ini kita mau pindahkan kandangnya dulu ini, carikan kandang dulu lagi yang besar ini. Kasihan dia nih. Oh kandangnya Om Iya dong. Aduh. Ada burung itunya. Oh ya, ayo. Tanah. Nah ini kita taruh di kandangnya Om Iya aja nih ya teman-teman. Malah nabrak dia. Udah gitu. Inilah yang atas sih kok diikat kayak gitu. Ya. Udah lepas enggak. Tuh kan ada temennya kamu di situ. Tuh. Ya, situ aja ya. Oh. Ini aja ya. Oke ya teman-teman, sampai sini dulu ya. Oke teman-teman, sekian video dari saya. Jangan lupa like and Subscribe. subscribe. Nah, dah.